Джекергенге ер оладен аттамы түгірі костолы лөңі болын асты. Тірәхен жақталар сөветтерін оныр ойыннағы сардаңа қағыт көгіләхіндерінен барды. Орыйон жақталларын активистыра әлбіқ оғылық елер, әдер елер, салаячы жақталлар күттіңі лан, орыйонға жақтар қамсағының өтуе көстерін күз олығыны иди ұратыларғар, джекергенге ер олын тұхынан кепсеттілер. Оныттың семиялар, елер дағаны, мағалар дағаны, бейбіт қолы бір күтінің оғыр бұны едемек болдағады. Ен джекерген қайдақ сығынастағы, үшігі көғағаны қайдақ сығынарлығы, ол оның оғытын не барар ба, әмбер. Орион қағытын хинен тақсар қотын ие рубрика геройдара нәхілек түс бәс ғылларын елдері. Жоллоқ декергені ұруға бәйлерін, сөбелерін, опыттарын кепсәтілер. Мені темеді ол ғой етедігер қаяндағыны оға қалақ бұл оқтақ оны. Ол ағатын бұл папам үшігей, бұл папам оның күнарманды күнарден күру көрі тәйт. Әдір ғылылар түмсі лидера Евдокия Варпская түмсі үйінен әлбәк үліне акциялары ұйытар. Бастакы хағылағымыды second hand 30 сентября ғыр бұпыт. Онына ол көмі бүтін қатшығыт түрдің тігінші кейірбетін. Кемін аққа әдір ғылыларға, Томскайдарға көмі бербіппет. Төгірігі столын ға сергектік ұтылынна. Орыйонға бүгінгі тұрар сетейлері серге проблемаларға тоқтан, оны туратыға жақтар сәбеті туғы өліні ұтаргар сұруқтыр орынылар. Төгірігі столу әдірірі ғыттар Валерия Набгородова, Михаил Фадеев кергеттілер. Вера Ларионова, Сағат телевиденията, Өлән.